kotha kuri ase. Hoi, Christian life thik thak successful Christian life ekta jabole toh idea alag alag bisaribole nohoi. Aru etu toh ama khan method bi enika ase de, enika bi kobole bi nohoi. Hoile bi Christian life ekta jabole nimite toh kenika hoile hobo? Especially Romans, Paul epistle, Romans chapter 6 to 8. Chapter 6, 7, 8 tu ama khan thik kuri loile, kiman bi Isor kotha para ama khan ke na ekdam takot alag di ase. Aru etu para tai khan ama khan successful Christian life ekta jabole toh tate thik thak koi kena ase. Etu para chapter 6 tu bi ama khan ekbar eni saile na, know that Christ died for us. Prabhu Jisu Kristo toh ama khan nimite mori jaise. Etu ekta. Aru ama khan aru bi jani bole toh, we died with Christ. Prabhu Jisu Kristo morise, aru ama khan bi tai logot ek ke logot morise. Kile morise koi koile, ama khan pap bukhi kena thaka tu, etu sob tai bukhi kena tai mori jaise. Aru tai mora para ami laga pap, apuni laga pap tu sob loi kena mori jaise. Aru etia tu ama khan jani bole tu, chapter 6 verse 3 te aru 5 te, 11 te koa tu na, we have to consider. Etia tu ama khan etu reckon loi lobo lage, accept kuribo lage. Hoi, Prabhu Jisu Kristo ami nimite morise, ami laga pap bi bukhi kena na, tai logot mori jaise. Etia tu etue ama khan sob mon para loi lobo lage. Yate, hoi, ama khan etu sob tu bhabna kurile na, what we are by nature. Niyam para ama khan manu khan tu ki, kinika kobo, ki ase koile na, what we are by nature koile ama khan tu, we are sinner. Ama khan sob papi manu ase. Na, ekko bhal nathaka. Yate Romans kitab tu ama khan tate puri jai ne, tate na, sob manu pap ase. Come short of the glory of God. Etu para pap manu ase, aru etu papi manu hoile etu kinika kuri kena ama khan pap tu kinika ase etu jani lobo koile na, we need the Spirit of God na search light. Hoi, ama khan sob torch light tu use kure. Rati te bira time te torch light tu ekdam zarurat lage. Hoile bi ama khan mon bhitor te kinika ase, etu bisari bole nimite tu, we need the spirit of search light. Ketia etu search light para ama khan tu bisare, etu bisarile kiman bi na, we are na wicked, full of wicked, the wickedness, ekdam condemn kuri kena thakibole manu ekta ase, papi manu ase. Etu para etu sob tu ama khan etu search light para bisarile, ami laga mon tu, aru etu search light bi loi kena X-ray te, ama khan mon tu X-ray te saile, check kurile, etu search light laga X-ray te saile, ki jani aji nishina ama khan congregation logot etu huni kena aru dikhai dibole etu ekdam sorom. Kile mane ama khan papi manu ase. Na, pap manu ase etu para ama khan ekdam mon tu letera. Letera, letera thaka. Etu para etu khan sob tu ama khan etu bi bisaribo lage. Aru etu kinika koile, Pavitra Atma laga search light para ama khan tu etu bisare. Aru etu jani kena, oh, ami tu papi manu ase. Hoile bi Prabhu yate chapter 6 te koa tu, Prabhu Jisu Kristo ami nimite mori jaise. Ami laga pap bukhi kena tai pap sob tu bukhi kena mori jaise. Aru ami bi tate murise. De. Prabhu Jisu Kristo mura para ami laga pap sob bukhi karne tai muri jaise. Aru itya toh ami, na, etu ekdam etu bi consider kuri kena, na, etu loi lobo lage. Aru ketia ami, ama khan tai loi loi tai accept kure, ekdam etu church life para ama khan toh mon tu change kure. Na, sob tu poriborton hobo lage. Bodoli kuribo lage. Aru etu bodoli kuri kena tu tai bohi bole dibo lage. Prabhu Jisu Kristo tu ketia ama khan mon di bohi bole de, etu boha para tai tu malik hoi. Ama khan logot mukti data ekta ase. Etu sob Prabhu Jisu Kristo ase. Ha, mukti data tu Prabhu Jisu Kristo ase. Tai ama khan sob mon di tai malik kuri bole dile. Ha, etu sob to how to live the Christian life koa to, etu sob to bari kena jai. Kile mane, tai ama khan logot bohi jai le, Pavitra Atma to ama khan logot thaki jai le, etu para ama khan control kuri kena, itya to tai direction de. Na, tai ama khan ke anurodh kure, encourage kure. Kinika thakibo, kinika jabo, kinika koribo, etu sob tu ama khan hoi, itya koa nishina bhabana tu alag alag ahe. Hoile bi Atma para, Pavitra Atma para ama khan ke buji bole de. Kile mane, Pavitra Atma para ama khan ke dia tu sini bor Atma. Na, etu ekdam ki, kinika kore na etu bujibo, Bible ama khan logote ase. Bible tu ama khan enu puri kena ja time te, are etu ki koi ase? Koile ama khan ke madad dia, Pavitra Atma ase, tai para ama khan ke etu buji bole dia aru etu para na ama khan dimag te kam kore. Hoile bi etu sob tu ama khan Prabhu Jisu Kristo loi la tu ama khan tu surrender. Te ami laga ami duty tu tai logot ami surrender kuribo lage. Aru Pavitra laga Atma laga kam aru Prabhu Jisu Kristo laga kam tu ami surrender kurile tai para ama khan tu loi kena jabo. Ha, tai pura ama khan tu loi kena jabo. Etu pura ei Galatians chapter 2:20 te Paul pura, na, Galatian logot koa tu, "I am crucified with Christ." Okay. "I am crucified with Christ, nevertheless I live." Itya tu, okay, ami Prabhu Jisu Kristo logot, na, cross par muri jaise. Aru ami itya thaka tu, ami bol thaka nohoi. Prabhu Jisu Kristo ami logot thaki tai bohe. Etu pura, okay. Itya tu, na, Christ liveth in me. Prabhu Jisu Kristo ami logot thake. Okay, enika tai bi surrender kura pura Prabhu Jisu Kristo to ahi kena bohi jaise. Aru etu pura loi kena itya to, itya ami Paul to muri jaise. Itya Prabhu Jisu Kristo ase. Aru tai pura ami to loi kena birai. Etu pura ama khan tai malik kuri bole dile, kile Christian life thaki bole to ama khan nuware. Example ekta. Ama khan aeroplane di biraile, aeroplane di uthi kena, bohi kena, uri kena ja time te, etu ama khan sob bhabana korile, hoi, etu gravity ekta ase, the law of gravity ekta ase. Hoile bi aeroplane te ama khan ketia bohi jai, higher law pura operate kore. Gravity tu thakile bi tai tu nigire. Hoi? Gravity tu tania tu, mati pura tania tu, etu nai koi, thaka nai koi, thaki ase. Hoile bi, itya tu ama khan aeroplane di, bhitor di bohi kena, uri kena ja tu, itya tu higher law pura operate kore. Gravity tu na, itya tu thakile bi, ama khan higher law pura ama khan life tu operate kore, aeroplane tu operate kore. Etu pura Ketia ama khan Prabhu Jisu Kristo loi loi malik kuri diye, Pavitra Atma ama khan logot thaki jai. Etu para the spirit of the power. Etu para ama khan loi kena ja para, aro Paul para Ephesians chapter 6 te verse 10 para ama khan puri kena jaile, etu sob to hoi, ama khan na, we are not wrestle with flesh and blood. Hoile bi ama khan principality and power, je opor te thaka power ekta ase, na, evil power ekta ase, etu logot ama khan larai kore. Hoile bi, itya to ama khan airplane te bohi kena, uri kena ja nisna, gravity to ama khan tani bole, etu principality, power, Satan laga kam alag alag thakile bi, etu para tani bole nware. Kile mane ama khan logot Pavitra Atma ase. Pavitra Atma para ama khan ki kam kuri aru etu para uri kena ekdam khushi para ama khan koti jabole mon ase, etu pungchi loi. Etu nisina ama khan logot enika Isor para kam kura tu. Etu para ama khan, hoi, kobo gole ama khan tu na, no one is righteous, no one is perfect. Kon bi na sapha nohoi. Na, etu hoile bi ama khan, ketia Prabhu Jisu Kristo ke biswas kuri kena tai loi loi, ei, Prabhu Jisu Kristo laga righteousness tu ama khan ke cover kuri de. Etu para Yom Kippur, Yom Kippur kowa tu the Day of Atonement. Okay, ama khan khon di itya bi Adams pura aha khon tu birai ase. Hoile bi ketia Prabhu Jisu Kristo mori jaise, tai sacrifice, tai balidan kura para ama khan pap tu cover kuri dise. Itya bi ami logot bi etu khon tu ase. Pap laga Adam pura, Adam logot na ama khan etu ahi kena thaka pap tu eni ase. Hoile bi Prabhu Jisu Kristo righteousness pura ama khan cover kuri dia pura, itya tu na etu pura cover kuri kena ama khan eni chi hoile bi hoi. Itya chapter 7 te Paul pura ki koi ase? Ami ki kuribole mon ase, etu nokore, ki nokoribo koi, etu kuri jai, je ama khan papi manu tu enika ase. Bhabana alag alag, itya tu nokoribo de, itya tu etu yate najabo de, etu nachobo de, enika nokoribo de, koile bi, mon te ama khan, etu kuribi, etu kuribi. Je, mangso bali tu enikai pap laga kam kuribo tu, enika ekdam ama khan ke na ekdam ki yearning enika. Etu para the life in Christ, etu sob tu ama khan etu kobo gole, it's a wonderful. Prabhu Jisu Kristo jani kena tai logot bira tu ama khan kobo gole ekdam asurit. Etu ama khan takot pura nware. Hoile bi tai dia, tai pura ama khan ki na modot di kena ama khan ja tu pratna ami etu ekdam itya realize kura tu. Ami laga saman bukhi kena jabole tu gari ekta ek mohina te Jorhat gari dangor rukhi kena aru rukhi ase. Etu malik logot bi ahile kotha kuribo de koi kena. Aru aha tu rasta tu dumping area te gari dangor jabole nide, 10 mile pora bi tu chabura enika ahe. Aru etu nohoi, ama khan jaga para par kuri kena, dolong tu bia kuri kena, dangor gari tu ahibole nide. Aru ekta bhabna kurisile, Chaluba rasta bi yate landslide bi girise. Aru etu maiki duijon tu kotha bi kurise. Ama khan jabole tu Isor laga program nohoi na ki, enika bi bhabna kuri kena thakise. Ete, enika mon te ahi, etu kinika hoile hobo, koina thaka time te, etu bhai para, ekjon ke kotha kuri kena tai gari tu free, ama khan tel hali kena jabole gari tu uthai dise. Aru etu bi aha time te jaga para rasta te ahibole bi nware. Tai etu driver bi tai mon di kena Chaluba te, Chaluba phale ahi. Landslide, aru DC para bi order dise, 2nd September tak gari dangor nabirabo koi na. Etu para, are, etu bi kinika? Hoi, prarthana tu eni nachare, prarthana tu kuri thake, Ishwar para rasta ekta tu khuli dibo koi na. Hoile bi etu driver tu malik ke, "Ai, rasta tu enika ase, kot jaga te bia ase, nakholia tak tate rukhibi," enika koise. Malik para gari driver ke. Etu para tai bi, "Acha," koi kena eni ahi kena, tate Chalukha, takate morning 6 baji para Kohima para par kuri kena, Kohima para aha toh, eni 12 baji, 1 baji tak bi tate rukhi kena, rasta tu khuli bole dise hola. Etu khuli kena aro Diphu BC road te, etu kobo gole rasta tu bia ase, choto ase, hoile bi gari tu dangor, turning te bi bishi risky ase, hoile bi punchi loise. Aro right rest kuribi, kali morning hi jabo koise ne. Na, na, na. Aji jai jabo. Hoi? Koi kena 6 baji te yate para ulaise. De. Ena, ama khan toh bhabana toh alag alag ahi jai. Hoile bi Isor ki hoi, ama khan bi mon toh ekdam hila hili kore. Hai, etu Isor program hobo na, kinika ase na, kinika ase na, bhabana toh. Hoile bi prarthana toh hoile bi de. Isor para rasta bhal ekta khuli dina thik ami jabole bosti toh 2 baji te punchise, din. Na. Aru thik time te punchi kena aru gari toh tai khan ene pani kheti te, water bottling, Star pani etu tai khan etu supply kore. Tuensang tak jai, etu gari para loi kena Tuensang jai te bottle, Mokokchung, etu pani bottle tu tai khan supply kore. Etu para tai tu kheti bi bohi bole ase. Etu para ekdam tai bi, tai ekla, ekdam hoile bi ami hisab kura tu, tai gari te boha bi, tai bi prarthana kuri kena, gari te bi bohi kena, gari steering te bi choi. Etu manu tu bhal ase, koi kena ami ekdam khushi hua tu. Isor para tu ama khan nimite program tu ama khan tu rukhi bole nwara. Hoile bi thik time te khuli dise, tai jabole parise, saman bi, tai tu ene ghor thaka saman sob tu rukhi bole, sob tu hali bole pare. Gari tu. Ene enika kuri kena sob jai kena punchi ba. Enika kuri kena kali rati aru wapas aha toh 5 baji para rati para suru kuri kena Dimapur par kuri kena aha toh kali 3 baji te thik punchise. Eku dikdari napai kena aha jua sob te Isor para madad dia. Aru driver tu ami ki tu koa nai, "Ai, uncle tu etu gari te nahile bhal hobo kola," enika bi koi. Kile mane boha tu ghumabole chance bi dia nai. Gari te boha tu jerking tu dangor gari pura ya. Ami enekai kiba te dhori kena bohise gari te bi. Kile mane hila hili kora tu. Aru ami hodai gari te bohile humai jai. Ekbar bi huma nai. Hila hili kora pura. Etu bi Isor para ama khan, ami ki takot dia para ami Isor ki dhanyabad di kena. Etu para ama khan Isor jani loile, Prabhu Jisu Kristo jani loile, tai ki biswas kuri kena thakile, ki kuribole mon ase, etu sob tu bhal kuri ama khan kuri kena jabole, tai para ama khan ki takot di de. Etu para ama khan bhabna kuribole tu na, Christian ekta tu hodai Prabhu Jisu Kristo tu ama khan na, Christ is around us. Okay. Tai tu ama khan logot thake, aru tai ama khan logot thake, aru the Spirit is within us. Okay. Ami logot Pavitra Atma na laga tu thake. Aru etu hi nohoi kena, God is for us. Isor tu ama khan logot tu hodai thaki thake, thaki thake, thaki jai. Etu para ama khan Isor tu khushi kuri kena, tai ki prashansa kuri kena, na, tai naam tu uncha kuri di kena kam tu kurile, kiman bi, na, ama khan bi khushi hoi. Kiman bi ama khan bi takot bi pai. Etu jani kena, hoi, aji ama khan eki logot enika sewa kuribole time pa tu, etu nimite bi Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aru etu hi nohoi kena, ama khan Christian life ekta tu manu khan sob pare, Kile ami naparibo? Kile ami nwaribo? Ne, sob paribo. Sob tai ke biswas kuri kena thakile, ha, sob pari jabo. Etu para amakhan mon choto nokuri kena, ha, Christian life ekta jabole toh, successful Christian life ekta jabole toh, kile amakhan bi nware? Manu khan sob enika kuri kena hai. Etu message khata para ami etu ekdam khatam kuri ase. Isor para amakhan sob ke ashirwad di dibi. Aru etia amakhan